Uniaun Europeia apoiu millaun 2 resin ba sosiedade sivíl sira hodi fortalese boa governasaun no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Uniaun Europeia apoiu millaun 2 resin ba sosiedade sivíl sira iha Timor-Leste hodi servisu hamutuk ho organizasaun internasionál sira atu ajuda komunidade vulneravel sira iha rai-laran. Liuhusi konferénsia ba imprensa, Embaixadór Uniaun Europeia ba Timor-Leste hateten, Uniaun Europeia orgullu servisu hamutuk ho sosiedade sivíl sira hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. The European Union. Uniaun Europeia no Timor-Leste partilla kompromisu ba garante espasu síviku ne'ebé livre, tanba monitorizasaun no advokasia husi organizasaun sosiedade sivíl importante tebes ba sosiedade livre hanesan ami-nian. Ami kontente atu halo parseria ho koligasaun atu hadi'a dezenvolvimentu, performansia no akontabilidade. Diretora Ezekutiva FOKUPERS, Domingas Afonso Amaral dehan, ho apoiu ida-ne'e bele reforsa sosiedade sivíl sira, liuliu ba sira-nia parte atu fó mós podér ba feto sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu sustentável ne'ebé benefisia ema hotu iha Timor-Leste. Organizasaun sosiedade sivíl sira, FOKUPERS ho HAK no parseiru sira seluk, em termos de oinsá organizasaun sira-ne'e bele forte, atu bele sai hanesan local actor iha futuru, em termos de oinsá forte iha sira-ninia servisu advokasia sira hanesan instituisaun, no mós forte iha lidera prosesu ida-ne'e atu bele asegura boa governasaun sira ba iha futuru. Organizasaun internasionál no sosiedade sivíl sira ne'ebé parseria ho Uniaun Europeia mak hanesan CARE International, Oxfam, Plan International, FONGTIL, FOKUPERS, Kadalak Sulimutu Institutu, Matadalan Institutu no seluk tan. Iha biban ne'e mós Uniaun Europeia hamutuk ho organizasaun hirak-ne'e lansa projetu tolu mak hanesan projetu haforsa organizasaun sosiedade sivíl lokál ba governasaun ne'ebé responsavel no akontabilidade iha direitus umanus no igualdade jéneru iha Timor-Leste, haforsa sosiedade sivíl atu promove boa governasaun iha Timor-Leste, no haforsa lideransa sosiedade sivíl ba boa governasaun no dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.